Күндү телевизорынан көрөөччүлэр, редактор Ольгалыын сөбүлэһэн баран, бүгүн хакы былыргытын тематыттан көһүммүт кыайыы уһун сылына эбээстээн сэрии тематыгар тохтуохпут. Сэрии да буолуо онтон сэрии кэмигэр тыыл олоҕун туһунан сахалар биһиги туспут. Туохха хаста да эттим бу передачаҕа уһулуччулаах киһи Алексей Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй барытын эрдэттэн таайан, ойуун түлүө суруйан турар. Отучча сылынан урут охсуһуу олоҕун оҥостуммут, бэрт ол өр бириэмэттэн сэрии тэрилин бэлэмнэммит, сүлүһүннээх сүрэхтээх, өһөгөйдөөх өйдөөх, Нормандия хаарыстыбалаах, дэбилгэннээх ньиэмэс омук диэн эбит аата. Ол ньиэмэс этэр эбит: Ааттаах омуктар алгыстаах хаарыстыбаларын атыйахтаах кымыс курдук аймыы хаамарым буоллар, аан ийэ дойдуну аҕардастыы баһылыктыам этэ диэн. Бу муоһаллаах хоһуруйан 30 сыл төрдө барыта иһирэһин эрдэтэ. 30 сыл иннигэр улахан сэрии буолуо диэн. Уонна манна ол суруйбута үксэ туолан турар. Онон күндү көрөөччүлэр, холобура, Алексей Елисеевич Кулаковскайга киһи сөҕөрөр. Аны манна этэр Сор сокуон солобуода икки соргу былдьаһар күнүгэр сор муҥ икки холбонутуу буоллаҕа. Урукку олох куулу уларыйар күнүгэр уһун сордоох сут улугурдуу буоллаҕа. Өбүгэ аҕаттан үгэс үлтүрүйэр күнүгэр өлүү үлүгэр бөҕө үтүрүйүө буоллаҕа диэн. Сор муҥ эрэй бүтүннүүтэ кэлиэ диэн олохпут тосту уларыйда. Өбүгэлэрбит үгэстэриттэн аккаастаннахпытына диэн. Ону тоҕо этэр буоллахха, сэрии иннинэ 39 сылтан күүһүлээн кэриэтэ коллективизация холкуостары тэрийэн барбыттара. Ол охсуута бу сэриигэ биһиэхэ олус ыараханнык тиийэн кэлбитэ. Аны Дмитрий Иванович Менделеевкэ көһүөххэ сөп. Бу уһулуччулаах химик учуонай «К познанию России» диэн үлэлээх. Бу киһи 1904 сыллаах хоһуруйар. Онтугаттан туох диэххэ сөп биир өтө көрүүтэ 100 сылынан биһи кытайдары кытта эн мин дэсиһиэхтээхпит диэн. Тоҕото диэн биһи ахсааммыт оччолорго улааты уонна кытай омук хайдыа, биһиги да онно хайдыахпыт диэн. Хомойуох иһин биһи буоллаҕына бу таблица оҥорор эбит. Онно 2026 сыллаах Россия биһи нэһилиэнньэбит тиийиэхтээх 1 миллиард 282 мөлүйүөн диэн. Биһиги 120 сыл устата үтэрдибит миллиард сүүсчэкэ мөлүйүөн диэн. Сүүсчэкэ мөлүйүөн диэн. Бу иэдээн. Тоҕо диэн этэр буоллахха, сүүрбэһис үйэ биһиэхэ холобура революциялар, онтон гражданскай сэрии, онтон НЭП, онтон коллективизация, кулачество диэн. Биһи саха олус улахан охсууну оҥорбут. Бу иһитэ үөрэтиллэ илик тема. Аҥардас бу манна отчуоттан биир тиийиэм кулаахтаммыт дьиэ кэргэн олус элбэх. Ол буоллаҕына аймаҕынан олороллор. Докумуоннар көрдөрөллөрүнэн кулаах диэн аҕа баһылыктарбыт били аймахтары түмэн холобура от охсор техника да атыыласпыттарын биир киһи олороллор. Ону эн баайабыккын дьон кулаахтаан кэбиһэллэр. Инньэ гынан элбэх үлэһит киһини бүтэрбиппит биһиги. Онтон бу ускоренная коллективизация диэн бу биһи темабыт кэлэр. Туох докумуон олус элбэх. Араапардар наһаа элбэхтэр. Оччо холкуос тэрийдибит, бачча тэрийдибит, сүөһүнү барытын коллективно оҥордубут, государственно оҥордубут диэн. Ол охсуута дьэ бу бүтүннүүтэ биһи сорбутугар 39 сылтаах аччыктааһын сөп. Онтон сэрии Сэбиэскэй Союз норуоттара барытыгар охсуута олус улахан. Бу сыыппаралар бааллар бу икки кинигэ. дойдулар Германияны төһө сүтэрбитэ, биһиги төһөнү сүтэрбиппит Япония, Европа дойдулара. Ону ырытан көрдөххүнэ оттон бары үтүкпүт наһаа. Ол гынан баран Сэбиэскэй Союзка олорор норуоттар биһи сүтүкпүт бырыһынынан көрдөххүнэ олус үрдүк. Ол кэнниттэн киһи хомуйуох бу перестройка диэн кэллэ. Онтон дьэ туох диэххэ эбит. Хаама киһи хомуйара бу биһи үйэбитигэр улуу модун дойдуну ыһан тоҕон сиэн аһаан кэбистибит. Ол иһин биһиги биир үйэ устата биир миллиард ордук киһини бүтэрдибит. Толкуйдаатаххына маннык сыыппара буолла. Ол биир миллиард киһи суох. Төһөлөөх хайдыахтаах. Хайдыы диэн киһи ахсаанынан сүнньүнэн быһаарыллар. Умса бырах, тиэрэ бырах. Дойду төһө күүстээҕэ сүнньүнэн нэһилиэнньэтэ төһө улаханынан эмиэ биир сүрүн күүс буолар. Бу Дмитрий ону бу кини формулатын эмэ хахалары уоттаан көрбүтүм. Бу холобура сылга балтараа бырыһын улаатар эбит буоллахпына. Бииртэн ордук бырыһын улаатар эбит буолуо. 2036 сыллаахха биһи туох да бу этэппиттэрим буолбатахтары мөлүйүөн 771 тыһыынча 736 киһи булуохтаах этибит. Булуохтаах этибит баҕа санаа быһыытынан. Биһи билигин төһөбүтүй? Мөлүйүөн буоллубут ити дөссө кутталлаах айханыы бара турар. Бэйэбит суох. Аны бу сэбиэскэй былаас кэмигэр кыйдаммыттар бу Бердяев, Сорокин, Федотов улахан философтар бу революция кэнниттэн куотан бараннар хуруйбу сыыппаралара эмиэ үксэ сөп түбэһэр. Маннык тиийиэхпит сөп. Онно колхоз кайбытын биһигини анаан тэбитэн тураллар. Аны дьэ ити эппит сыыппараларбар тиийэн сэрии кэмигэр Осыйынан туохха ити нэһилиэнньэ өлүү-сүтүү, төрөөһүн боппуруостарыгар сүнньүнэн тохтуохпун манна онтон атынга киириэхпит. Сахалар биһиги олохпут үксэ ити сэрии кэмигэр сүөһүттэн тутулуктаата. Туох кистэлэ баар. Балыктаан эбинэбит, бултаан кыратык эбинэбит. Сүнньүнэн үүппүт, эппит буолла. Оннук баат. Ону Иван Хрисанфович диэн Баграмян диэн маршал баар этэ. Кини Советского биһиги учуонайбытын биир маннагына хайҕаабыт. Сэрии историятын үөрэтэр быһыһааҕылаатыгыт. Атын советскай норуоттарга эһиги холобур буолаҕыт. Ол киһинэн буолар Дмитрий Дмитриевич Петров. Ити билигин сахалар герой Советского Союза сэрии кэмигэр буолбуттарбытын докумуоннарын булбут Дмитрий Дмитриевич Петров. Онтон сэрии тематын сэрииһиттэрбит фроҥҥа сылдьыбыттар уонна тыыл хайдах олорбуппут туһунан эмиэ Дмитрий Дмитриевич Петров үөрэппит. Аны кини оччолорго саха игин диэбэт колхозное крестьянство диэн аат. Кимнээх олороллорун сахалар олоробут. Уонна бу үлэлэргэ барытыгар онтон биир түмүгү оҥорор тыа хаһаайыстыбата төрүт дьарыкпыт уонна иэдээммит сэрии кэмэ икки аҥы арахсар. Туохха сэрии хааланыаҕыттан муус устар 13 күнү төрдүнү сыллаахылыт иэдээн диэн. Онтон иккис этап муус устар 13 күнүттэн төрдүнү сылтан кыайыы күнүгэр барар диэн. Ону дьэ тоҕо инньэ диирин этиэхпит. Тоҕо инньэ диибит. Аны Егор Егорович Алексеев диэн бу биһи мааны учууталбыт баар этэ. Улахан. Ол кини эмиэ саха олоҕун быыһаабыт сахаҕа судьбоносный диэн. Бу төрдүнү сыл киин комитет ураатаха партия Муус устар 13 күн төрдүнү сыллаах. Онтон эмиэ кэлэр диэн. Аны аан манна дьэ бу билигин иэдээммит сыыппаралар тустарынан тиийиэхпит. Ону туохха аан маннагынан докумуон оҥорбут киһи Чудунов, Чудинов Григорий Михайлович диэн киһи бэйэтэ Иркутскайтан төрүттээх киһи. Бу тугу оҥорор? Манныгы справка Верховный Совет депутата об естественном движении населения Якутска СССР. Була түрдэн биэс сыллаах оҥоһуллар. Кулун тутар сүүрбэккэ күнүгэр Иркутскай область Саха сиригэр комсомолга үлэлиир, онтон былаана дьэ хаһаайыстыбаны үлэлиир онтон туохха барар туохха наука бар. Бу киһи төрдөн биэс сыллаах Верховнай Совет депутатын быһыытынан манныгы докумуон оҥорор. Төрдөн биэс сыллаах. Онно этээр Бу барытын ырытта эһэпт. Уонна иэдээн ыпыраларга тиийэр уонна отношение человека диэн алтыс пууннаах кыракый туохтаах. Онно этэр по вопросу об отношении к человеку, к его нуждам, запросам и бытовых особенностей можно сказать многое и отрицательное. Ясно одно, что человек как таковой основной фактор производительных сил общества не стоял в центре внимания. Киһини ким да наадыйбат этэ. Эригимиэн. Төрдүн үс сыллаах. Музыкта үс күн Больше уделяли внимание животноводству, которое интенсивно сокращалось, но о естественном движении человека, о перспективах этого движения никогда вопрос не ставился. Эмиэ ити төрдүн сыл Сделать заботу о живом человеке как центральную политическую задачу всех органов власти, как в республике, так и на местах бу боппуруоһу За собой вымирание народа. Норуот өлө эстэн эрэр норуот. Аны докумуона быһыйар. Мин манна наркоинспектор этим. Онтон биэһин алтын страница инспектор устук. Ол эн сүнньүн улаһырыйан. Иннэ гынан бу биир маннагынан бу киһи туруора. Бу туохха саха сиригэр сэрии кэмигэр нэһилиэнньэҕэ киһи быһыытынан төрүт болҕомто ууруллубатаҕа диэн. Ити манна ити этапка диэн. Уонна бу киһи эмиэ этэр туохтан төрдүн үс сыл муус устартан уларыйыы барбыта. Аны төрдүн биэс сыллаахха төрдүн түөрт сыллаахха муус устар 29 күн таһаҕаланар уонна төрдүн биэс сыллаахха бүтэрэллэр. Бу докумуону объяснительная записка по естественному движению населения Якутской Республики. Зам уполномоченного государственного плана при Совете народных комиссаров СССР по ЯССР Макаров деньги. Онно иэдээн ыпыраллар дьэ барыта таххаллар. Киһи сынан бу дьоннор эппиттэрэ барыта кырдьыга таххан кэлэр. Аны демография боппуруоһунан биһиги кэмиэр диэн Назар Харлампьевич Дьяконов баара топпуҥ биллэр киһи бэйэтин улаханнык биллэр киһи. Ол киһи холобура төһө киһи хоргуйан өлбүтэй диэн бу туохха Чолбоҥҥо тоҕус сыллаахха таһаарар. Тумбулан ааҕыахха наада. Ол иннинэ ол тоҕус сыллаахха Саха сирин олохтоох омуктарын ахсааннарын үүнэр кэскиллэрэ диэн эмиэ статьялаах. Бу туох диэн сахалар биһи төһө буолабытый диэн үүнэ үксүү турдуннар диэн баҕа санаа быһыытынан. Онно холобура кини этэр бу Туохха 2030 сылга биһи 20 сылга биһи буолуохтаахпыт 621 сыалай 900 киһитин. Билин төһөбүт. 2005 сыллаах мөлүйүөн буолуохтаах этибит. Эпт. Бу тоҕуһун сыллар наһаа оҕустулар. Бу иэдээн дигинэн тоҕуһун сылларга этэр. Аҕуһан биэс сыл таһаҕаланар. Барыта аһаҕас дьоннум маннык демагогия буоллай. Ыһыллыы, тоҕуллуу, уоруу эпт. Дойдубутун барыта уордаран баран ура хаһыта да хаһыта буолбуппут эпт. Бу Назар Харлампьевич бэйэтэ бу көлүөнэ үчүгэйдик билэр буолан теманы олус дириҥник уонна туохтаан үөрэтэн суруйар. Аны бу госплан оҥорбуттугар биир цифралар бааллар уонна туспа тиийиэхпит. Бу. Туохха таблица буолла дии. Раздел быһыытынан баар манна суукка бэриллибиттэр. Бу паапкаларга дьэ баар, элбэх баар. Аны Иннокентий Сивцев диэн эмиэ биһи учууталбыт ЯГУ-га университекка үлэлээбит киһи трагедия героизм диэн бу республика саха таһаарар. 95 сыллаах. Эмиэ олус интэриэһинэй тема Аны сэбиэскэй кэмҥэ маннык кинигэлэр таххаллар этэ бу коллективизация диэн. Онно холобура бу 28 30 29 уонна 30 сылларга 1307 хаһаайыстыба кулаахтаан кэлэллэр. Киһи аатыттан аһарыы диэн. Киһи аҥардаах киһи. Холостук быраабын былдьааһын диэн ол киһи аҥардаах. Туохха да эн кыттыһа кыаҕын суоххут. Ити эмиэ дьэ бүтүнүттэн мунньуллан иһэр барар. Уонна үлэһиттэр буолла. Урук ол үксэ хара үлэнэн таххыбыт дьоннор. Аны бу сэрии кэмигэр дьөрдөнөн кэлиэхтэрэ бу манна эмиэ бу докумуоҥҥа баар бу сиртэн тэйитии диэн. Холкуос граница оҥорон бистэ бүттүбүт. Кураан сылга оттуур сиргит туспа, угут сылга эмиэ онно иһирдээххин. Үбүгэлэр үгэстэр буолла. Көһөн тиийэн эн оттуур хайатар даҕаны туох чахаһыгый кэтэххэр манна эн хаппаастаһыйда. Уһун кураан кэллэ, эн оттуу иһирэ үрэххэ баар. Хака иһирэ өксө оннук олорбут. Оһубу дойду иһирдэрэ биһиэнэ. Мин дойдубар эмиэ оннук холобура. Үрэххэ иһирдээхтэр, алааска иһирдээхтэр. Биһиэн ол холкуос границата барда, инньэ бу фруктарга баар бэрэйдээхтэр хутаан олороллор, анараа дьон сири биэрбэттэр, атын туох. Аны оттуур кыахтара суох, оттомаатылар, техника суох буолла. Бу сир таах хаалла. Аты сиргэ була эн бу туохтаан үөрэн көтөн холкуос тэрима көрбүтүнэн эн сүөһүгүн өллөр. Аны кэлин улаханнык дьарыктанар бу Сассылаана Иннокентьевна Сивцева диэн бу статьялара элбэхтэр уонна олус туохтар дириҥ ис хоһоонноохтор. Уонна бу билигин тиийиэм бу Наталья Степановна Степанова диэн архив эмиэ статьяларда уонна билигин улахан үлэҕэ тиийиэм Олору бу кини ыстаат архив киһитэ докумуона докумуонтан буолла. Төрдүн биир төрдүн түөрт сылларга тылга барыта 58 962 киһи өлбүтэ. Ол иһигэр тыа иһигэр олорор киһитин ахсаана төрдүн үс тыһыынча 364-кэ тэҥнэһэрди. Онно тылгыйдан өлбүттэр эмиэ элбэхтэр буолар. Ол гынан баран олус элбээһинэ атын толкуйга тириэрдэр. Дмитрий Дмитриевич эттим дии били сахалар диэбэт туох колхозное христианство диэн баайсар кыахтара. Бу Наталья Степановна онтон бу төрдөн икки сыллаахха 18 тыһыынча 770 оҕото биир улахан оройуон суох буолла. Төрдөн үс сыллаах 16 тыһыынча төрдөн киһи өлбүт этэ. Аны холобура биирдиилээн туохтар элбэхтэр баһуоба кэлин Биир манныгынан бу Николай Якутскай хоруйбута баар. Туохха конкретно Таатта сылдьыытын туһунан алыс ыарахан ааҕар эт. Онно үлүк манна бу айа сибиэһэй кинигэ бу быйыл бэлэхтээбиттэр. Хунтаар ийэбит Кылааба туһунан истиҥмит. Эрикимигэр хайда эрэйи көрбүттэр. Бу Егор Алексеевич Софронов киниэхэт эмиэ олус маннык билэр дьонум баар буолан ааҕарга дөксө олус ыарахан эбит. Бу инне туохха бу кимнэр Аммалар Амма болсын наһаа эрэйи ото бары эрэйи көрдөхпүн бу Холобура диэн дии, педагогическай үлэ ветерана, норуот үөрэҕириитин туйгуна, СВ ийэтэ, аҕата, эдьиийэ, убайа, быраата, балта, аҕатын бииргэ төрөөбүттэрэ, саҥастара, кинилэр оҕолоро барыта 12 киһи бука бары Дьараайга хоргуйан өлбүт. Биир аймах уол. Аны кэлиҥҥи туохтарга элбэх. Ону барытын көрдөрбөт буолла. Онтон туохтаан киһи 2009 сыллаахха үлэлии сылдьаммын кыракый дьаһал баттаппыппыт. То дьэ быһыыппараларыгын сүнньүн көрдөөн дьэ архивкыгын. Ол иһин бука диэн Вклад тружеников тыла в годы Великой Отечественной войны и годы восстановления народного хозяйства үлэлэргэ бэлэмниэххэ диэн. Былаан быһыытынан үс этэ, бу хуругум манна баар. Ону Евгений Саевна илии баттаабыта, тука хаччыта суох диэн иннигин эрэйи көрбүппүт. Не возражает диэн илии баттааһыннаах хаччы суох. Дьиҥинэн хаччы куруутун баар эбит. Ону билигин дьэ махтанабын бу телевизор нөҥүө олус улахан махталбын тириэрдэбин бу федеральный стат управление үлэһиттэрэ. Аата эмиэ уларыйбыта буолуо. Статистика үлэһиттэригэр. Бу 500 экземплярынан таххыбыт. Билигин суох кинигэ баһана. Манна учууталлар даҕаны ордук салайааччылар анализ оҥорорго олус үчүгэй. Манна ылынан барыта баар. Ылынан, холобура туохха Нэһилиэнньэбит киэнэ бу уонна сыыппаралар көрдөрөллөрүн кырдьык туохта саҕаланар барыта 39 сылтан үгүс оройуоннарга сутааһын саҕаланан барар. Хоргуйуу уонна сорох туохтара киһи сатаан тыла да таххына эппэт. Холобура бу Сунтаар улууһа 21 514 киһилээх. Стаданы на начало 41 года эпт. Онтон буоллаҕына кини бу сылларга уох буолар 4815 киһи. Ол аата толкуйдаан кэбис. 20 тыһыынчаттан 5 тыһыынча курдук. Суох Киһи толкуйдуурга олус ыарахан. Аны нэһилиэнньэ араас буолар. Бу Һунтаарын киһитэ элбэх дии. Амма буоллаҕына 1174 оҕо төрүүр. Онтон суох буолбута анараа дойдуга барбыта 2099 киһи. 2099 киһи. Ол аата төрүөххүнээҕэр 800 киһини элбэх киһи суох Бу уонна бу кинигэ үчүгэй диэн бу Туйаара Афанасьевна оҥорбут кинигэлэр үчүгэй диэн туох бары хайысхаҕа дааннай бардылар. Туох интэриэс курдук биирдэ туох саха ата сэриигэ барбыт эбит игин диэн. Бу манна барыта баар. Дэһээт барбыта. Мин билигин точно өйдөөппүн 25 тыһыынча ат барда ыстаатааннайын сэриигэ диэн. Аны дьиктитэ диэн баар кэлин сэрии ортотун дьигиттэн быһыылаах это таһаҕастаан диэн промышленность көмүскэ диэн. Биһи дьоммут эмиэ өйдүүттэрэ дии курбуһахтар диэн. Ити биир хаама хаччы киллэриммит тыыммыт өрө таппыт итибит. Көмүсчүттэр хаччынан биэрэллэр. Мин аҕам Латвынари золото промышленниктар уполномоченнайдаахтар Рыбкин диэн. Ону кытта доҕордоһон биһи отонноон биэрэхпит иккиһис киилэ отон иһи буоллаҕына били эт атыылаһаллар бу өлөрүллүбүт сүөһү иһин биһиэхэ хаалан. Инньэ интернат оҕолорун биһи. Истиэн утааха үчүгэй ас буолла. Оннук буолла. Анараа дьону буола иһиэбэттэр буолла. Онон туохха бу ыстаат управлениелар кинигэтин ылан туһаныахха наада. Уонна биир киһи улаханнык махтаныахтаах бу архив үлэһиттэригэр, национальный архив. Трудный путь к победе диэн аата да үчүгэй. Манна Айталина Афанасьевна диэн оччолорго кино хотун этэ уонна Наталья Степановна Степанова. Бу барыта архив докумуона. Ону хомойуон биир өрөөҥҥө сылдьан бараммын. Дьэ, алдьархай кэпсэтии буолар. Бэйэлэрэ бу темаҕа кэллилэр. Онтон библиотекаҕа киирэн кэпсэтии буолла онтон мин харахпынан тоҕо бу кинигэ библиотекаларга сыа барбыта. Харахпын бу кинигэни булан ыллым. Кырыллыбытын аһыйда. Онтон ылан биир-икки тылы ылан ааҕан биэрдим. Дьонум соһуйдулар бары. Бэйэлэрин тустарынан бар. Олору бу биир тугу этиим сөп өттөө киһи туохха киирэр онтон сыыйа ол хайдах туорааппыппытыгар тиийэн иһиэхпит. Докладная записка ветврача Иванова и зоотехника Романовой. О результатах проверки состояния общественного скота в восьми колхозах Углядского участка Вилюйского района. Дьэ манна ханна сылдьыбыттара этэллэр. Первое. Колхоз имени Карла Маркса, второй Кулятского сельсовета. Биһин алта төбө бар диэн сылгы все лошади оказались истощенными, кроме того, из этих лошадей, благодаря нерадивому отношению к рабочему скоту колхозников, 16 голов лошадей имеет нагнетов полок с иделками. Благодаря этим причинам на лошадях работать нельзя, все были освобождены от работы. Первое. Иккиһинэн. Колхоз имени Кирова, Кулятского сельсовета. Из 65 рабочих лошадей по истощенности освобождено от работы 28 голов. Колхоз имени Курупской Биэһин биэс аттан 32 аты үлэттэн босхолоотум диэн. Ону биричинтэн быһыытынан этэллэр үлэһиттэр киэнэ балаһыанньалара ыарахан быһыылаах истощенные диэн. Бу сүөһү туһунан хоруйдубут. Онтон дьэ истиэн. Бу основной причиной плохого, плохого ухода за скотом, истощение падежа скота является отсутствие питания у самих работников и вообще колхозников. У большинства колхозов работники животноводства умирают от голода. И на вид опухшие, страшно сухие и еле говорят. Например, в колхозе имени Энгельса Угулятского сельсовета умерли скотницы Ивановы, в колхозе имени Курской все работники на ферме. Онтон Маҕаны диэҥҥэ первая бригада два скотника, два свиновода, түөрт киһи. Биэс киһи опухшие, семья Ануфриевых и другие. В каждом колхозе трупы людей валяются около юрт. Сельсоветы организовали какие-то инвалидные дома, и по-нашему это не инвалидные дома. Там больше смертность людей и трупы не хоронятся. Биһиги сутаакалар диэллэр Ас бу Николай Якутска көрбүт именно. Ыксааннар мусталлар туохтур. Например, колхоз имени Энгельса. Около инвалидного дома было два человеческих трупа. Второго Кулятского колхоза имени Маркса три трупа. Колхоз имени Курупской было около девяти трупов. Кроме того, в колхозе Курупской людей хоронят в силосной яме. По улучшению состояния животноводства нами приняты меры. Сүөгэ. Бу эттибит тоҕус киһи онно сытар, икки киһи онно сытар диэн. Все истощенные рабочие лошади освобождены от работы и по мере возможности побитых лошадей лечим. Аттары үлэттэн босхолотубут уонна эмтиибит. Даны задания среди работников, проводим беседы. Организованы курсы. Руководителем курсов назначили учителей. По поводу причин вышеуказанных условий жизни людей не могли принять никаких решительных мер. Дьоно аһатар туһунан. Дьоно эмтиир туһунан биир да. Аттары үлэттэн босхолообут. Аттары эмтииллэр эбит. Онтон бу дьоно хайда? Үлэһиттэр туһунан биир эмэ тыл баар да. Бу биир туох буолбата маннык элбэх барытыгар бар. Ол иһин эттим дии ыарахан тиэмэ диэн эпт. Аны маннык бары туруоҕун НКВД-лар биһи наар буруйдубут гынан баран сыыппаралартан уонна туохтан көрдөххүнэ бу манна барытын ааҕа суоттуу сылдьыбыттар эбит. Ол эрэ ити нэһилиэгим да кинигэтиттэн көрдөххө барытын анализтыыллар эбит. Уонна ыытан иһэллэр быһыылаах. Хутааһын бу Илин эҥэргэ уонна Южный районы диэн бу Бүлүү уонна Биһи оройуоннар сүнньүнэн. Дьон хоргуйуулара олустаабытын сигналлары ыыталлар эбит. Уонна туохтуллар Холобура, көрөллөр буолла эпт. Ону холобура бу Бардьахааны маннахтыыта баар Василий Андреевич. Наһаа буолан эрэр онно өлүү буолла, манна дьон суох буоллулар диэн. Ону первый секретарь киирэн дакылаатыта ээ онно буолбата. Астарын кистээһи тыыраллара буолуо диэн. Эпт. Республиканы аһылай олорор киһи. Вахтыытыгар баар манна. Инньэ гынан НКВД-лар сүнньүнэн дааннайын хомуйбуттар уонна ким хомуйа Онтон Илья Егорович Винокуров бу хорук хоруйбута эҥин диэн Инньэ гынан Суохап диэн киһи кэлэр. 42 сыллаахха Уонна кэлэн баран манна балаһыанньа кытта биригээдэ кэлэр буолла. Кини буоллаҕына Россия холбуйар тугун председатель холбуйааччыта балайар. Ол киһи туһунан элбэх туохтарга баар. Уонна докумуон оҥорбуттара, ол докумуон суох ньамырыйаллар. Ол докумуону мин бу архивтан булан ылбытым. Манна обкомҥа мунньахтаабыттар, бюро мунньаҕар, онно проект оҥорбуттар. Сталин или баттааһынна проект бу тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһугар диэн. Ол гынан баран ол ааспат. Ааспатах. Ол Суухап туһунан мин хантан да булбатаҕым. Онтон дьэ туохха холобура бэйэбит хакыбыт сирэ киирдэххэ бу туохха бу барыта докумуон буоллаҕа дии ону холобура төрдөн биир сыллааҕы бу төрдөн икки сыллааҕы туох сүнньүнэн биһигини халайан олорбут руководящий направляющая сила коммунистической партии диэн этэ. Ол иһин буоллаҕына мин анаан обком докумуоннарын уонтаттахха буолла дөксө элбэх баар буолла. Хасыһан үөрэттим. Боруйоннар киэнэ, буолла обком киэннэрэ. Ону мин оччоҕуна аныгыскы иһиригэ эмиэ сүрүн темабытыттан туорааммыт быһылгылы ити Кыайыы аҕабаан сылынан диэн ааттаан тугунан биһиги хитиспиппитий диэн быһаччы кэпсэтиэхпит дии саныыбын уонна чуолаан биһигини быыһабый биир докумуон баар. Ону дьарыктанар дьоннор үгүстэрэ билэллэр, ол докумуоҥҥа анаан биир передача оҥоруохпут. Тоҕо диэ биһи тыыммытын аһан биэрбит. Биһиэхэ өй-санааппыт, биһи кыахпытын билиннэрбит. Онно бу Кулаковскай даннай дьарыта барбатта. Ол туохтаабыт. Бу кино папката ити. Ким киэнэ? Башарин Георгий Прокопьевич папката. Ол онно тиийиэхпит. Иһи тойоҥҥутугар бу икона бэлэҕирдим этэ. Ону телевизорга көһүннүн, той бу православие историятыгар манныгы хахылыы икона. Туох диэн абалаах күн күбэй хотуна диэн. Онон бу Ольга дьэ тириэрдээр уонна бары көрөөччүлэргэ үтүөнү баҕарабын уонна аныгыскы передача аһарбыппыт уонна бу кыайыы этэппитин курдук жертва диэн элбэх толук ылан барбыт. Олук онон биһи ону өрүүтүн өйдүөх тустаахпыт. Өрүүтүн.